Zamannêrsınız internet portalında Gagauz Media, siiredersiniz programayı Freedom Life. Halk Topluşu kendi sıradakı oturuşunda fevralin 27-sindä, angısı geçti, deputatlar Elena Karamit hem Ekaterina Jekova çıktılar iniţiativaylan deyni oktäbrin 19-unu Gagauziyada yapmaa gün, açan anacez kurbannarı aaçlıktan, angısı oldu Gagauziyada hem başka erlerdä 1946-cı, 47-ci yıllarda. Bu iniţiativayı çoyu deputatlar kendi seslerini vermedilär. Da bu gün kaldı salt kiyatta, angısı iniţiativaydı bu deputatlarda. Çoyu deputatlar karıştırdılar bu soruşa politikayı. Ani yakab bu soruş gidermiş karşı Rusiya. Neçin bölä oldu, biz büün lafedecez bizim programada. Bizim musaafirleri sizä gösterincesinä isteerim, siz bakasınız bir süjet, neredä üüredicilär okuyêrlar Todur Zanedin şiirini o yıllar için. Aaçlık. Yaamur yaayardı neredäsä, salt diil bucaamızda. Toprak olmuştu kırımsa, bitmişti su pınarlarda. Toum için kaldı tenä, oncaz da az, afet. Uşaam, istämä sän imää, inan, hiç yoktu bereket. Ana düüler bir kuş gibi, nedän bu takaza? Uşak işitmeer. Ver imää, imää ver, mamu, ver imää. Bitti tenä, bitti tozak, bitti kabuk fidannarda. Aman, çirkin bu iş, kurak. Sündü çannar doz-dolayda. Kim söleyecek, kaç insanı başka hiç görmedi tarla, kaç uşacıın anısını öpämedi yalpak ana? Aala, canım, aala. Siz seslediniz şiiri, angısını yazdı gagauz anılmış peetçisi Födor Zanet o yıllar için. Getireyim aklınıza, ani biz büün lafedecez tema aaçlık kurbannarı anılacek mı? Bu bizim programanın teması baalı onunnan, ani fevralin 27-sindä Halk Topluşu baktı bir soruş, neredä oktäbrin 19-unu Gagauziyada olsun anılmak günü kurbannarı, angıları geçindi o yıllarda. Elena Födorovna, bizim studiyada büün bulunêrlar Elena Födorovna Karamit, Halk Topluşun deputatı hem bu iniţiativanın avtoru. İrina Tanasoviç, Can ancısı konkursunun pay alanı. Leonid Dobrov hem Konstantin Tavşancı, ekonomika fakultetin dekanı Komrat devlet universitetindän. Zamannêrsınız. Elena Födorovna, siz bu iniţiativanın avtoruysunuz. Sormayacam, neylän baalıydı bu iniţiativa, zerä ölä dä annêêrız, ani çok insan geçindi da onnarı lääzım anmaa hem tutmaa aklımızda. Sizin bakışınıza görä, neçin bu soruşa karıştı çok politika oturuşta? Bän isteerim sölemää, ani bu iniţiativanın vardı iki avtoru, bän hem Ekaterina Födorovna Jekova. Biz danıştık Halk Topluşunda bizim kolegalarımıza taa dekabr ayının sonunda. Biz daattık onnara biraz material, angıları alındıydı arhivdän, istoriklerin bakışları bu soruşa. Deyni onnar, etişincä biz bu soruşu bakmaa oturuşta, üürensinnär, okusunnar, taa derindän bu temaya görä hazır olsunnar, sölesinnär kendi bakışlarını halk oturuşunda, Halk Topluşunun oturuşunda. 28 deputat vardı fevralin 27-sindä oturuşta. Onnardan 13 gösterdi kayıllıını bu soruşlan, dedilär, ani gerçektän bölä bir gün bizdä Gagauziyada lääzım olsun, aaçlık kurbannarını biz lääzım analım. Kalan deputatların birazı kayıl olmadı, birazı da kendi elini kaldırmadılar, ne kayıl olmamak için, ne dä kayıl olmak için. Воздержались, nicä deerlär rus dilindä. Ne söledilär bizä opponentlarımız? Onnar dedilär, ani bu soruşu var nicä çevirsinnär politikaya. Ama biz iniţiativaylan çıkarkan taa ilk sözlerimizdä dedik, ani hiç politika bundan yapmaa istämeeriz. Dava kesmää istämeeriz, sud kesmää istämeeriz. Aaramêêrız büün, kim dooruydu, kim yannıştı. Biz sade isteeriz anmaa binnärlän, binnärlän gagauz insanını, angısı kurban oldu 46-cı, 47-ci yıllarda. Statistika var çok türlü. Bir taraftan söleerlär, ani o zaman gagauz küülerdä yarısı gagauzların, herbir küüdä yarısı ya da yarısından zeedä kimi küülerdä geçinmiş, ölmüş insan, kimi küülerdä dä 30% insan kaybelmiş. O üzerä sade gözäl bölä bir niyetlän bilmää bizim halkımızın istoriyasını, bilmää onun biyaz da, kara da sayfalarını, anmaa o kurbannarı çıktıydık, anmaa deyni bu kurbannarı çıktıydık biz. Ama ne yazık ki, kimsä bunda gördü politika. O üzerä ellerini kaldırmadılar, kayıl olmadılar. Elena Födorovna, neçin oktyabrın 19-u? Neylän bu gün baalı? Biz oktyabr ayında bizim küüyümüzün muzeyi başlattı bölä bir konkurs. O konkursa biz teklif ettik, konkursta teklif ettik pay alsınnar üürenicilär liţey klaslarından, kolleclardan, hem dä bizim universitettän, birinci kurstan, jurnalistika fakultetindän. Onnara teklif edildi lafetmää, almaa intervyu 80 yaşı üstü insannardan, gagauzlardan, angıları geçirdilär aaçlıı. Da açan uşaklar alıcıydı bu intervyu, onnar lääzımdı sorsunnar, nicä sayêr bu yaşlı insannar, angıları geçirdilär aaçlıı. Lääzım mı olsun ölä bir gün, ne zaman anacez o insannarı, kurbannarı. Herbir yaratmada, te benim önümdä var o yaratmalar, bän aldım onnarı maasuz büün studiyaya. Bizim bu konkursumuza katıldı 53 üürenici Gagauziyanın 13 küüyündän. Onnar yazdılar 47 çalışma. Bilersiniz mi, bän sayêrım, ani hepsi Allahtan. Kablettilär, kabletmedilär. Sanêrım, ani biz bu soruşa dönecez dä biz kabledecez, zerä hepsi nicä Allahtan olêr. Düşünün, 53 üürenici yazdı 47 yaratma. Ama açan biz kablettik bitkinci yaratmayı, biz düşünärdik, bu bir yaratma mı, osa iki ayırı mı yaratma? Bu 46-ncı mı yaratma, osa 46-ncı hem 47-nci mi yaratma? Siz annêêrsınız mı? Neçin bölä düşünärdik? Neçin deyni, eer konkursta pay aldıysa iki üürenici da yazdıysalar bir yaratma, onnar koyardılar iki foto ilk sayfaya, da biz annardık, ani bu çalışmada işledi iki üürenici. Bu bir çalışma. Açan Kongaşçı küüyündän biz kablettik bitkinci intervyuları, onnarda birazçık başka türlü diziliydi sayfalar. İlk sayfada vardı bir foto, sora gidärdi intervyu bir kişidän. Sora vardı ayırı taa bir foto, uşaan, angısı aldı intervyu. Sora da giderdi genä bir intervyu. Da o üzerä biz ilkin annamadık. Şindi bu ayırı 46, bir erdiysä bu 46-ncı yaratma, ayırıysa bu 46-ncı hem 47-nci yaratma. Siz annêêrsınız mı, ne kadar Allahtan vardı nicä gelsin 50 yaratma, var nicä dä gelsin beş, var nicä dä gelsin 100. Ama geldi, biz saydık bitkidä, ani 47. Koyduk onnarı ayırı yaratma olarak. Da açan hepsini bu konkurs etişti bitkiyä, dekabrın 9-unda biz topladık Avdarmaya hepsini o insannarı, kim verdi intervyu, kim geläbildi. Zerä siz annêêrsınız, ani onnar 80 yaşı üstü insannar, çoyu saalıı diil o durumda, ani çıkmaa bölä uzun yola Avdarmaya. Ama hepsinin uşakları, te o 53 üüreniciyi teklif ettik Avdarmaya, teklif ettik o 128 yaşlı insanı da, kimdän alındı intervyu. Uşaklar geldi hepsi, sade biricii katılamadı, hastalanmıştı. Kalan üürenicilär hepsi geldilär Avdarmaya. 128 yaşlı insanın içindän dä 50 kişi geldi bu konkursların sonuçlarını gerçekleştirmää deyni. Açan zalda, elbetki, bu çalışmalarda hepsi kendi datasını söledi. Kimsä därdi, ko olsun bu data ilkyazın, Birisi deerdi kolusunu, yazın Konstantin Şilänä günündä, zerä ozaman başladıydı peydalanmaa 47-dä ilk eşil otças da eni umut peydalandıydı, ani yaşamak dönecek. Kimsä deerdi kolusunu kışın, zerä hem çok ölüm oldu kışın. Ama orada lafedärkän, Todur Zanet, gagauz yazıcısı, o da bulunardı zalda, o da bizim konkursun azaların biri. O dedi, ani, bilersiniz mi, 46-ncı yılda Komrattan seftä Kişinöva yollandı bir haber, ofiţial bir kiyat, ani bölä zor durum bizim tarafımızda. Oktyabrinin 18-indä, 19-unda o kiyat etişti Kişinöva, orada annadılar bu zor durumu için. Dedi, nicä bakêrsınız, bu data olsun. Te bu insan, uşaklar, gençlär, yaşlı insannar kayıl oldular bu dataylan, kaldırdılar hepsi elini, ani ko bu data olsun da bu datada biz analım yaşlı insannarı. A bizdä var bir süjet, nicä bu geçti Avdarmada, te o, naşı siz annadêrsınız. Kendi ekrannarınızda siz gördünüz o büük yaşta insannar, angıları geçirdilär aaçlıı 1946-ncı, 47-nci yıllarda. Aklınıza getirerim, ani biz büün lafederiz bizim musaafirlerlän studiyada aaçlık kurbannarı için, hem lääzım onnarı anmaa. Leonid Födoroviç, sizin bakışına görä, neçin oldu ölä, ani Halk Topluşunun oturuşunda pak 13 deputat kaldırdı ellerini, deyni, oktyabrın 19-u olsun o anılmış günü. Kalanın deputatlar da kendi fikirlerini türlü başka gördülär. Söleyecäm doorusunu, pek çok deputatı dolaştı, annamadı, neyä geler bu iş. Apansızdan beki çıktı bu soruş. Beki lääzımdı bir yapmaa bir komissiyada çıkarmaa, hepsicini toplamaa, депутатское слушание, bän ölä düşünerim. Sän o günü, açan bu iş bitti sizdä, topluş, Halk Topluşu, ozaman bän birkaç deputatlan sizin lafettim telefonda. Da onnar annamadılar, neçin ona karşı koydular. Onu annamadılar. Deerlär, sansın gördük orada politika, birisi pak söledi politika, bän dä annadım, ani politika, deer, olmadı ölä çok annaşmalık, ani bän, deer, bitkän annayım, naş ona isteerlär. Bän ölä dä kaldım akıla, geldim bu fikirä, ani bu apansızdan oldu, hızlıdan oldu. Bekim bu işi lääzım taa bir kerä geçän vakıtlarda açmaa, o beterä, o üzerä. Biz Konstantin Petroviçlän ikinci gün, 28-indä, danışêrsak, bir danışmaklan Halk Topluşu hem dä başkana, halis bu problema, ani bu problemayı biz 22 yıl geeri, 96-ncı yılda, bir kerä Konstantin Petroviçlän yaptıydık bir konferenţiya, bir geniş konferenţiya, dop-doluydu bizim Dom kultura. İstärdim, Konstantin Petroviç taa açsın bu problemayı, hep baalı sizin bu problemaya görä. Leonid Födoroviç, siz çok bakêrsınız gagauz politikasına. O kadar da mı Halk Topluşunun deputatları annamadılar, ne için gider laf? Osa onnarda var o soy bakış. Hem neçin olêr ölä, ani o soruşlar, neredä politika yok baalı, bizdä savaşêrlar karıştırmaa politikayı. Hem karıştırêrlar diil Moldova erdeki politikayı, ama savaşêrlar onu genişletmää. Zerä şindi bu getirmiş karşı Rusiyaya. Nedän bölä olêr? Bu diil ilk sıra. Bizim mentalitet, bizim deputatlarda, kusura bakmayınız, ama taa ölä pek alçak boyunda. Ona bir yıl güç bölä eni deputatlar bir yıl burada kullanêrlar çoku. Birkaç kişi var, ani geldi öbür taraftan, öbür sozuvlardan. Da onnar taa bilmeerlär, ne o politika. Hem dä bilmeerlär, ne o ölä çizilär, ani kaldırêr kişilär. Ani halk üreendä taşıyêr, onca yıl taşıyêr üreendä. Da bir dä kişi, bir dä kerä bu işi kaldırmadıydı. Da şindi açan kaldırdı, halkın can işini kaldırdı. Da onnar etiştirmedilär, onnar küçük uşaklar etiştirmedilär almaa fikirä. Bän sizä söleyecäm. Beki birkaç kişi, prost edin, seni keserim lafınızı, ama o günü deputatlar kablettilär başka karar. Da kablettilär, angısında yaptılar Gagauz radionun gününü, angısı avgustta nışannanacek. Onuştan demää iki gün, birini anmaa insanı, binnän insan ani geçindi, öbüründä Gagauz radiosunun lääm olsun günü, bir şeye karşı bilmeerim. Ama o zaman burada mı pak problema, ani onnar annamadılar, osa... Bän annêêrım, siz isteersiniz sölemää, ani pek çoku koydular maasuz karşı bu işä. Ani burada Katya Jekova, Karamet Elena Födorovna maasuz koydular. Hem dä maasuz koydular, ani olmasın karşı Rusiya. Bän görmeerim burada bişeycik karşı Rusiya, bişeycik karşı Sovet Devletine dä görmeerim bişey. Bän annêêrım, ani şindi deputatların ortalarında var poziţiya, opoziţiya, hepsicii biri-birini isteerlär imää, açan o, ani olduydı o konferenţiya Tomayda, ondan sora hepsicii durêrlar, nicä sivri biri-birinä. Da bekim istedilär birkaç kişi çıkartmaa öfkesini. Bän bunu, nicä deerlär, çıkarmêêrım, nesedän. Esaptan. Esaptan çıkarmêêrım. Ona istedilär öfkesini çıkartmaa biri-birindän. Ama bölä soruştan çıkartmaa öfkesini, buna pek büük günaa girerlär. Te kim istedi çıkartmaa öfkesini. Pek büük günaa girerlär. Onnar bekim sora annayaceklar, nesoy günaa onnar bastılar kendileri. Bekim annayaceklar sora. Bän bunu çıkarmêêrım esapta, bu da durêr. Bu da durêr sırada, buna görä dä. Ama gelecek vakıt, te bekim bizim dä soruş, bekim sizin soruş, toplayacek bekim bir komissiya bir erdä. Nicä bän onu taa bir kerä çıkarmaa halk topluşa. Da bän sanêrım, ani hepsi bir-birdä kaldıraceklar elinä. Bekim, kimär deerlär, всё, что не случается, всё к лучшему. Bekim bu soruşu halizdän lääzımdı girmää her taraftan, poka beter, ani etişmedi bir ses. Da şindi hepsi işidecek, annayaceklar, ne problema. Ama problema pek derindän. Ama ölä kaldıraceklar elinä, kimsä annamayacek, geçti, naşısı geçmiş, naşı geçmiş. Ama bölä bekim taa islää bu iş oldu, ani bir ses etişmedi şindi. Da sora açan gelecek vakıt, onu taa bir kerä kaldırsınnar. Da bän sanêrım, 100% kaldıracek elinä, da bütün halk annayacek bu problemanın yerini. Konstantin Petroviç, siz ne sayêrsınız, te ne oldu o fevralin 27-sindä halk topluşunda bu soruşun dolayında? Bana kalsa, bu bir tarihä girecek. Bakınız buraya, diil sade politika burada var. Var burada ruh, var bir adamın canı acı, ani geçildi bunca, a var bir adamın, ani deerlär, kara üree, onun canı da acımêêr. Var bir adam gidi anasına, bobasına koyêr bir çiçek. Paskelän bir. A var ölä, ani anasına, bobasına da gitmeer. Bakınız buraya. Bir kişi geçildi. Afganistanda geçildi birkaç kişi. Onnarın nışanı var. Gelirlär, bir çiçek koyêrlar. Afganistanda bunnar kaybeldi, bu gençlär. Burada binnerlän insan da bunu annamamaa hem bilmemää. Elena Födorovna, çok saa ol sizä, bän gördüm te bu süjeti gideyim. Nasıl var nicä bakmaa bu süjeti, da annamamaa bunu. Afediniz, bän çok sıra, açan aklıma getireyim, bän 47-dä duudum. 47-dä duudum. Ama ne annattılar bizim küüdä, bunnar oldu hepsi küülerdä. O zaman 96-da biz, açan açıldı arhivlär, açan dokumentlär bizim düştü elimizä, da biz İstedik 96-da yapmaa bu konferenţiyayı. Nasıl sayınız? İnsan nasıl baktı buna? Biz ikimizdik. Genä Leonid Födoroviç, genä ikimizdik. Gittik kiminnän çeketmää? Hadi popazlarlan çekettik. Hadi gideriz kliseyä. Ne söleyecek kliselär? Belki kliseylän bir molitva yapaceklar o günü konferenţiyada. Gittik Kişineva, mitropolit Vladimir. Aldık blagosloveniye o adamdan. Bakınız burayı. Deputatlar, işidiniz mi? Mitropolit verdi blagosloveniye. Bu bir gözäl iş, siz yapınız. Yapın onu. Hem o gün lääzım anılsın. O gün lääzım olsun bir gün, ani не рабочим днём, o gün lääzım, ani insannar anılsınnar. Te o konferenţiya gazetta, o zaman çıktıydı gazetta. Bakınız buraya, o gazetada çıktı Gagauz Eri, o konferenţiya adı. Te neredä, bakınız buraya, zal doluydu o zaman. İnsannar geldilär. Klisedä oldu bir büük, klise otets İlyan topladı, bir büük molitvalar oldu, büük dualar oldu orada. Toplandılar dädular, babular, hepsi doldu. Sora biz istedik ne yapmaa? O zaman bizim 96-da yoktu o sponsorlar, ani şindi var. Da dedim, mıy, neredä, nasıl yapalım, bir büük sofra yapalım. Da o sofrada otursunnar hepsi mumnarlan. Studentlär verdilär hepsinä mum. O zalda ışıklar söndürdülär, hepsi mumnarlan, hepsi kalktılar da mumnarlan. Oraya geldi hepsi popazlar. Oraya geldi başka inancılar da, geldi адвентисты седьмого дня, onnar da geldilär. Çok doluydu orası. Da biz aarêêrız, neredän bulmaa da o sofraya koyalım. Biraz 96-da bir insan kıyıl. Bak, ne dedi babular, dedi. Siz yapmayın bunu. Bizim dä herbir ayledä kaybeldi insannar. Onuştan biz hepsimiz getirecez, ne var bizdä var. Onuştan te o sofra doluydu. Geldilär hepsi. Germaniyadan geldi. Pressayı da gösterdi bu pressa Germaniya. Germaniyada gördülär. Bakın buraya. Bütün Germaniya bunu gördü. Da bän şindi annamêêrım, bu işlär olêr. Siz sanêrsınız, o zaman mı olmadı? Çıktı o zaman iki kişi. Bakınız buraya. Bizimkilerdän, bizim biri gagauz. Çıktı orada tribunaya. O zaman kuraktı, onuştan pravitelstvo yardım etti. Beki olaceydı taa çok, bizdä te, neysä, bunu ne için yapêrsınız, bunu, bu yapılmadı. Sovetskiy Soyuzda bu yapılmadı. Bizi vermedilär bunu, bizi kapadılar bunu, biz bunu görmärdik bunnarı. İstoriyada bizi annatmadılar, ama bizim büük yaşlılar, rahmetlilär, bizim dedelerimiz, bizim dädularımız, bizim bubalarımız bunnarı hepsini annattılar bizä. Nasılmış olmuşmuş bunnar. İsteerim sölemää taa bir, yok insan, ani bilmesin bunu. Yok, seni bilmesin, onun yok açıklıı bu deputatın da sölesin. O da biler onnarı. Nasıl ancak bilmemää? Bän bir vakıt 80-inci yılda, 82-dä gittik kazmaa bir mezar. Bakın buraya, bizim küüdä var bir Kurçu, Bolgradın yanında var bir gagauz küüyü, ereldä. Nasıl Moldaviyada, nasıl burada, bütün Besarabiyada o zaman açıldı. Çekettik kazmaa bir komuşukaya bir mezar, 92, 82-dä. Hepsimiz toplandık, kazdık. Açan çekettik çıkarmaa oradan kemik, kardaşım, orada çıktı onca kemik, onca kafa, 12 kafa dizdik yannaşık, yannaşık, da bir küçücük. Küçücük beki o uşak neslisi. Da onun yanında çıkardım bän bir onun kayışı, kayışına da bir baalamış telcez. Da bän tele aklıma geler, bir uşak çok istedi yaşamaa. Bakın buraya. Da deerim, hadi verelim presa, hadi verelim gazeta, ne olêr bunnar. O zaman же Советский Союз, diil lääzım bunu vermää, diil lääzım bunu kapamaa. Bana kalsa, bakın buraya, ne lääzım yapmaa. Bana kalsa yapmaa bir aralık, vermää hepsinä. Deputatlar, уважаемые депутаты, вы, наверное, образованные люди. Siz okumuş adamnar, biliniz, alın okuyun bunu da. Te burada te Konstantin Kuroglu gösterdi hepsini. Kurdoglu. Kurdoglu. Gösterdi hepsini. Te burada dokumentlär. Beki siz bilmeyiniz. Bän dä çok işlär bilmeyim. Ama te burada bän bunu hepsini okudum. Dokumentlär te burada te. İkinci. Konstantin Petroviç, te siz geldiniz Konstantin Kurdoglunun kiyadına. Burada ilk sayfasında yazılı zerä, avtor çok, nu, saa ol deer Gagauziyanın o zaman başkanına Mihail Formuzan yardımcı oldu, bu kiyat çıktı. Ne sizin fikirinizä oldu diişti kuvetlerin fikirindä? O zaman açan bu kiyada verdilär para, o zaman bu kiyat gitmärdi mi karşı Rusiyaya? Da ne diişti büün kuvetlerin fikirlerindä? Bakınız buraya. Burada hiç politika yok. Siz açan alacanız bir dokumenta, o küüdä kaç kişi gömmüşlär, taligalarını taşarmışlar o insannarı, yükledärmişlär, nasıl aaçları yükledärmişlär. Te bunnarı görünüz, burada yok bir şey. Burada yok soţialisti, komunisti, demokratı, burada bişey yok. Burada var 46 hem 47-nin yılları. İkinci, okuyunuz Zanetin kiyadını. Okuyunuz te bunnarı hepsini dä o zaman. Hem bir dä sorunuz. Sorunuz, beki kaldı kim 80 yaşında, 90 yaşında, beki kaldılar. Te nasıl Avdırmada gösterdilär hepsini. Hem bir, bana kalsa, bir yandan bir kimsey lääzım, biz üürenik adamnar, biz liderlär. Kimsä nelär te Avdırmada yaptılar. Siz göreniz nasıl geldilär, çiçek koydular, açıldı nasıl avdırmalılar, hepsi toplandılar oraya. Herbir küü toplanacek. Biz lideriz, biz deputatız. Biz neçin varız? Bizim fikirimiz var mı? Bizim canımız var mı da o günü yapalım bir gün, biz dä koyalım birär çiçek. Neredä olacek o pamätnik, neredä olacek o obelisk? Toplanalım da bir koyalım bir çiçek da analım onnarı. Saa olun, afediniz. İgna, sän pay aldın konkursta "Can acısı". Ne enilik istoriya tarafından bu aaçlık için sän kendini açtın? Hem kolaydı mı bu oçerk yapmaa, hem kolaydı mı o emoţiyalar, angılarını geçirdi o insan, annadarak sizä, nelär geçirdilär o çirkin yıllarda? İsteerim ilkin sölemää, ki bu yarışta bana teklif etti almaa pay benim üüredicim gagauz dilindä Mariya Afanasyevna. Söledi, ki oktyabrın 15-indä, noyabrın 15-indä geçecek bu yarış, neredä lääzım olacek derindän açıklamaa aaçlık problemasını, anmaa hepsi kurbannarını, angıları oldular aaçlıkta. Onuştan hem söledi, ki olacek büük baaşış, ama doorudan isteerim sölemää, ki aldım pay bu yarışmakta diil baaşış için, ama onun için, ani istedim derindän annamaa, ne oldu benim küüyümdä 46-cı, 47-ci yıllarda, ne soy iz braktı aaçlık insannarın yaşamalarında. İsteerim sölemää, ki bu diil bir kolay iş, çünkü kendi fikirimi, ani isteerim pay almaa bu yarışta, bän söledim anama, bobama. Onnar da bana yardım ettilär bu evdän evä gezmää da ihtärlardan almaa, yazmaa onnarın annatmalarını. Da isteerim sölemää, ki bu halizdän diil kolay, çünkü baktıynan onnarın gözlerinä, onnarın buruşuklarına, annêêrsın, ani aaçlık akına derin bir iz brakmış onnarın yaşamalarında. Görersin, ki gözleri dolu kahırlan, yaşlan, acıylan da kendi dä üstün pütüreklener hem dä kalbindä kannan dolêr, açan işidersin, nelär olmuş o vakıtlarda. Konkurs çok meraklıydı, çünkü çok enilik annadım, ama taa çoyu işleri bän bilärdim. Çünkü bana benim malim dä var annattı. Bän açan küçüktüm, çok kerä var ona gittiim, çok kerä var onnan durduum lafa da, o bana maasuz annadardı te bu işlär için, angıları olmuştu 46-cı, 47-ci yıllarda. Söledi, ani taligaylan da insannar taşarmışlar. Söledi, ani bizim küüdä olmuş ölä dä bir oluş, ani bir adam şansora bitki soluktaymış, ama bir karı onu görmüş, açan taligaylan götürärmişler hepsini mezara dooru, bir karı onu görmüş, almış kendisinä da kendi kuvetlerinnän ne kadar ona bilmiş, yardım etmiş da adam büündän-büün bizdä küüdä hep yaşêêr. Göreriz bunda, ani bakmadıynan ona, ani aaçlık pek zor vakıt, insan hep o kadar korudu kendi canında dostluu, serbestlii hem dä bir zamanda Allahı unutmadı. Kaç insannan siz lafettiniz deyni hazırlamaa kendi işinizi bu konkursa? Bän lafettim dört insannan, dört karıylan, bir karı konkurs olduundan annadım, ani o geçindi. İsteerim sölemää, ki o karılarlan bana pek meraklıydı lafetmää, çünkü o duygular, angıları geçtilär benim içimdä seslärkän onnarın annatmalarını, bän yok nicä söleyim laflan. Bu sade bir acı, bir kahır, angısını biz diil lääzım unudalım bir zaman. O annatmaları, angılarını siz işittiniz, ne hem pek girdi sizin içinizä? Hem pek benim içimä girdi bir annatma, açan bir karı söledi, ki bir adam, angısı gezärmiş da insannardan toplarmış bütün ekini, şişlärlän gezärmiş da bakarmış damnar içindä, şopronnar içindä, çuvalları yoklarmış, bakarmış, bir yandan bişey kalmadı. İlkyazdan sora karı kendi kızkardaşınnan gezärmişlär mezarda da görmüşlär bir açık tabut, bezbelli prost gömmüştülär onu. Da o adamın varmış pek büük bıyıkları, te onnarlan da onu küü içindä tanarmışlar, bilärmişlär. Da tabudun da kapaa neçinsä bir taraftaymış. Da karı kendi kızkardaşına yaklaşmışlar da görmüşlär, ani kurtlar imişlär te o adamı, sade bıyıklarından tanımışlar, ani o te o adamdı. Bu gösterer onu, ani kendi yaptıkları için herbir insan ne zamansa cuvap verer. Da te onun için, ani o zaman onun beterinä gitti bir sıra insan, geçindi bir tepä insan. Biz göreriz, ani o buldu kendi cezasını. Elena Födorovna, sizin ki, siz nicä görersiniz, bu soruşa Halk Topluşu hazır mı taa bir kerä dönmää? Dönmää. Bän sanêrım, ani dönelim lääzım. Hem pek sevinerim, ani büün bizim musaafirlerin dä üzündä görerim o insannar, kim yardım edecek bizä dönmää bu soruşa. Bän isteerim sölemää, ani, bilersiniz mi, pek çok sıra Halk Topluşunun oturuşlarında bän işiderim, ani Kişinöv nesä yapêr deyni kesmää bizim da statusumuzu. Var, dooru. Hiçicik demeerim, ani bu yok. Ama bän isteerim sölemää, ani kimär sıra biz, gagauzlar, kendimizä yapêrız taa çok zarar, ne kadar yapêr bizä başkaları. Burada da bän görerim bu adımnarın birini. Biz istämeeriz bilmää dilimizi. Biz istämeeriz bilmää istoriyamızı. Biz var nicä analım, kimi istärsiniz, tutalım kimin istärsiniz günnerini. Ama te o, ne baalı halis bizimnän, gagauzlarlan, neçinsä biz onu ikinci plana koyêrız. Saygılı Gagauziyanın yaşayannarı, biz kendimiz kendimizi ikinci plana koyarkan, nicä biz isteeriz, bizi kimsä saysın hem kimsä bizä başka türlü gözlän baksın. Biz kendi kendimizi saymêêrız. Söleeriz, ani kaybedecez avtonomiyanın statusunu, zerä yavaş-yavaş, kıymık-kıymık nesä bizdän alêrlar. Ama bän sizä ne isteerim sölemää. Birazcık çıkacam temanın dışına, ama bu hep temaya baalı. Benim dädum hem babum gagauz dilindä lafedärdilär pek islää, rusça bilärdilär birkaç laf. Alarsan benim anamı hem bobamı, onnar rusçayı bilärdilär, ama rusçayı sade ofiţial erlerdä kullanardılar, kalan bütün yaşamak baalıydı gagauz dilinnän. Alarsak esaba bizi, şansora büünkü gündä yaşayannarı, biz, elbetki, var nicä rus dilini dä, gagauz dilini dä bir uurda kullanalım lääzım olduysa. Ama açan bakêrız birinci yaştan beşinci, altıncı yaşa uşaklara, onnar şansora gagauz dilindä lafetmeerlär, onnar uşaklarını da üüredämeyeceklär gagauz dilinä. Kaldı birkaç yıl, beş mi, altı mı, edi mi, sora Kişinövdan bizä var nicä olacek desinnär, ani ne lääzım sizä avtonomiya? Siz avtonomiya neçin düzdünüz? Korumaa dili, korumaa istoriyayı hem kulturayı mı? Ne yaptınız, dili kaybettiniz. Te bölä olaylar da ne oldu geçän sıra bizim oturuşumuzda, açan biz dedik, ani dil lääzım bizä bir gün, bu da hep o sıradan. Biz istoriyamızı bilmää istämeeriz. Bän isteerim bir örnek olarak göstermää evreyleri. Bakınız, onnar İkinci dünnä cengi vakıdında çok kayıp çektilär, ölä mi? Büünkü gündä diil sade onnar sayêrlar o insannar, kim geçindi, evreyleri. Bütün dünnä sayêr. Biz dä, gagauzlar, Holokost bileriz ne o. Biz hepsimiz sayêrız evrey halkın kayıplarını. Neçin deyni bu halk o kadar uura kaldırdı bu problemayı, ani sayêr diil sade kendisi, ama saydırêr bütün dünneyä dä. Biz sä kendimiz istämeeriz saymaa, ne kalsın başkası için. Hep o evreyleri alêrım örnek. Onnar dirilttilär bir dili, angısı şansora, angısı 2000 yıl kullanılmadı, ivrit dilini. Onnar onu dirilttilär dä büün kullanêrlar o dili. Biz sä var dil bizim elimizdä, biz onu kaybederiz. Bän, bilersiniz mi, ne düşünerim? Ani bizim dedelerimiz binnärlän yıl korumuş dilimizi, korumuş kulturamızı, etiştirmiş büünkü günä, yokkan ne yazı, ne avtonomiya. Büün bizim elimizdä var yazı da, var avtonomiya da, maasuz haklarlan verer bizä kolaylık ilerletmää dilimizi, kulturamızı, hepsini sedef gibi toplamaa da dizmää bir boncaa hepsini, ne baalı gagauz kulturasına, istoriyasına, dillän. Ama olmayacez mı biz, büünkü yaşayannar, te o evlat boyu, angısı kaybedecek dili dä, kulturayı da? Bän bakêrım, pek büük havezlän biz getireriz aklımıza da söleeriz, ani bir gurur duyêrız, açan okuyêrız o sıracıkları, ani Balş, o, bileriz hepsimiz istoriyadan, ani açan geçmiş bizim dedelerimiz Dobrucadan bu topraklara, ilkin işlemişlär Balşta, bu pomeşçiktä, onun topraklarında. Da Balş yazarmış, ani gagauzlar pek namuzlu bir halk. Onnar ne kavga ederlär, ne ţigara içerlär. Pek namuzlu bir halk. Biz bunu söleeriz gururlan. Geçecek bir 20-30 yıl, bizim için ne söleyeceklär? Bunnar da gagauzların te o evlat boyu, angısı kaybetti hepsini, varkan elindä avtonomiya hem dil. O üzerä bän düşünerim, lääzım biz dönelim bu soruşa. Dooru, beki biz birazçık az bunun için söledik pressada. Beki biz birazçık az açıkladık kendi niyetlerimizi. Savaştık da bunu yapmaa. O açan o olay oldu Avdarmada. Biz teklif ettik Gagauz Media, biz teklif ettik GRT-yi. GRT geldi, ama programayı göstermedi GRT kanalında. Göstereydi, olaceydı kolaylık Gagauziyanın hepsi insannar görsün. Zerä 13 küüdän yaşlı insannar geldilär. Hem taa bir fikir söleyecäm. Bakın, açan bizdä bitti bu gün dä daalıştı hepsi evä, bir insan gitmiş evä, oturtmuş kendi uşaklarını da demiş: "Oturun, bän sizä aaçlık için annadacam." Da çeketmiş derindän annatmaa hepsini, ne olmuş o vakıtlarda. Nepotaların biri sormuş: "E neçin, babu, sän bizä şindiyä kadar bunu annatmadın, bu kadar derindän? Bilärdik, ama bölä derindän annatmardın." Da babu demiş: "E, geçmärdi bunu sölemää." Vardı nesoysa bir korku, ani onu yok nicä sölemää. Prost etsin büünkü deputatlar, ama bu korku kalmış onnarın da içindä. Onnar büün dä korktular bu iş için lafetmää. Leonid Födoroviç, ki bölä problema açılêr, açan ki gagauzlar lääzım kendini korusunnar, kendi halkını, kulturasını, onnar taa ziyadä giderlär bir tarafa, çekederlär kavgalaşmaa arasında. Bu olêr çok yıl sırava, türlü soruşlarda. Neçin bölä iş olêr bizim aramızda? Neçin gagauzlar herbir vakıtta dış kişileri beenärdi nicä Allahı, kendisini dä hiç istämärdi beenmää. Verärdi kendisini kullansınnar. Herzaman bölä olardı. Biz Sovet Devletindä vardı nicä cenk etmää Afganistanda, herbir, bütün dünnedä öldürmää kendimizi Sovet Devleti için. Vardı nicä Rumın vakıdında onnarın askerlerini yapmaa, çetin tutmaa. Gagauzlar her erdä, neredä cenk ettilär, askerlik yaptılar, her erdä gösterdilär kendileri girgin. Ama kimin için? Başkası için. Kendisi, açan geler sıra, te nicä söledi Elena Födorovna, açan geler sıra korumaa kendi dilini, korumaa kendi adetlerini, onnar ozaman diil gagauz. Onnar olêr nicä bir mamaliga. Onnar deerlär, ani o gagauz, ani o gagauz var nicä cenk etsin, çetin, girgin. Onnar onu deerlär. Bakınız, bir ay geeri, bak, üç deputat Halk Topluşunda söledilär, biz büünkü gündä savaşacez lafetmää Halk Topluşunda gagauzça. Geçti bir ay, şindiki diil üç deputat oldu, şindiki dört, beş. Bän sanêrım, bu neçin? Bakın, sizin iniţiativa nicä toplêêr, toplêêr, büüyer. Bu iş verer umut. Ani bir aydan sora maça olacek taa bir Halk Topluşun oturuşu. Bän sanêrım, ani bizim önderici Vladimir Mihayloviç sölämeyecek, bak, bir laf çarşısınca o söledi şindi. Zaman hayır olsun da öteye çeketti başka dildä. O söleyecek şindiki bir 10 laf, o üürenecek 10 lafı. Bän sanêrım, ani Sergey Zaharyan, işte sustu, işitmedim onu gagauzça lafetsin, ani pek ii, gözäl lafeder gagauzça. Sanêrım, ani o da katılacek sizä yardımcı. Kadın, nesoy başka ideologiya beki başka tarafta, ama o arada-sırada savaşêr gagauzça. Sizin işiniz, ani siz damnattınız, o büüyer, büüyecek tä. Bundan, bakınız, bir iniţiativa, te şindi ona kaldırdılar bu iniţiativa, bu aaçlık için. Annamadılar. Bir ay geeri onnar annadılar mı? Kaç kişi gülärdilär, biri-birinä gülärdilär. Ani gagauzça lafetmişlär. Te geçti bir ay, taa çok kişi. Te bu iniţiativa aaçlık, ona çıktılar, annamadılar. Bir ses içmemiş. Ama ani 13 kişi kaldırdı, siz bilersiniz, ne büük, ne çok kişi kaldırdı. Bän şaştım, ani 13, bän sandım kaldıracek üç kişi sesini. Ani bän bilerim gagauzların uurunu bu taraftan. 13, siz pek çok iş yaptınız o günü. Yarım saatın içindä ne kadar siz içtiniz. Onuştan bir aydan sora göreceniz, nasıl olacek. İniţiativa наказуема. Ama diil herzaman. Diil herzaman. Gagauz dilindä iniţiativa oldu, ilerleriz. Yavaş, pek yavaş ilerler. Bundan da olacek. Göreceniz, ileriki iniţiativalar hep çıkacek başkasından, beki genä olacek zor. Ama nezansaydı biz, gagauzlar, lääzım annamaa, ani çeketmärsek korumaa kendi kendimizi biz, bizi başkası korumayacek. Konstantin Petroviç, herbir milli ideya, angı halklarda o var, o baalı ondan, ani korumaa halkı, korumaa dili, korumaa, tutmaa aklısında halkın istoriyasını. Gagauziyada açan laf girer deyni olsun bir milli ideya, angısının dolayında toplamaa bütün halkı, bizdä bir çekeder kavga. Ne problema var, ani biz, oldu şindi 20 yıldan zeedä gagauz avtonomiyası var, ama milli ideya büündän büün taa ne çıkardık, ne yaşêêrız ona görä, ama pak bakêrız, angı problemalar aşırı var. Mentalitet. Bilersin, burada ne oldu? Olaydı te o deputatlar, ani büün oturêrlar, Народное собрание, olaydılar onnar 90-cı yılda bizimnän te bu sırada, olaydı te onnar çeketmää dört başkan, olaydı onnar da bizimnän 90-ıncı göreydilär, ani biz çalışardık gagauzların etnosını. Bizim olacek kendi avtonomiyamız, bizim kendi bücetimiz olacek, bizim çok insan koydu, kalktı, hepsi, bütün halklar kaldı. Ama bizdän küsmesinnär, bizdän sora geldi adam, o bilmeer bişey, o geçirmemiş bişey. Ne o biler? Bän oturacam o koltukta, kresloya oturacam, kazanacam biraz para da gidecäm. Afediniz, biznes büün kullanêr hepsini, ispolkom, Народное собрание, Kişinövda parlament, hepsi kapandı gözleri bu bizneslän. Neredän koparmaa bir parça para? Açan gelerdi o gumanitarnaya, ne vardı Народное собрание o zaman? Daadardılar o gumanitarnaya. Kimä ne düşecek? Durunuz biraz, yavaşın biraz. Biz, bakın, var ruh da biraz. Siz bakın, siz kaybedeceniz. Siz kendinizä karşı gidiniz. Sabaa Kişinövda, siz biliniz mi, ne kalktı Kişinövda? Burunda birindän deputatlamış. Biz şindi isteeriz kaldırmaa. Siz o zaman tavşancı istediniz. Status olsun, diliniz olsun, siz dä diliniz, siz kendiniz istememişsiniz. Diliniz olsun, sizdä hepsi rusçaymış. Orada sizä dil lääzımmış avtonom. Kim bunu söledi? Biz gittik, baktık, orada sizä dil lääzım avtonomiya. Bakın burayı, ne yapêr büün deputatlar, ne yapêr büün ispolkomnar. Diil şindidän, 20 yıl onnar yaptılar. 95-tä açan geldilär. Geldi eni adam, o bilmeer. O bilmeer bişey. O geçirmemiş bişey. Onuştan isteerim sölemää, geçirmiş mi o? Geçirmemiş, büün geldiysä, oturarsalar onnar, isteerim sölemää, bir. Şindi lääzım olacek yapmaa hepsini, hem tez yapmaa. Da gireceniz istoriyaya. Karaçaban girdi istoriyaya isläälıklan. Öbürleri ne yaptılar? Çok Karaçabanın yanında, onnar girdilär istoriyaya. Ama siz gireceniz istoriyaya. Nasıl 46-da te onnar местный açan diilär, te onnar ani gezärdilär da, evdän toplardılar bir seni, gelärdilär nasıl bandit, alardılar bitkisini. Da siz nasıl söleyiniz siz? Te bunnar местный yaptı. Siz dä местныysınız. Siz bizimsiniz. Siz местныysınız. Neçin siz bilmeeriz avtonomiya neçin verildi? Söleyin, neçin verildi universitet? Bana kalsa, te bunu şindi isteerim sölemää bir. Te burada kısadan. Dil için, gagauz dil için. Bakınız burayı. Bu moldovannardan. Bän bileyim, 90-ıncı yılda Snegur kendi bilmärdi islää moldovanca lafetmää. Bir Barşeviç bilärdi islää. Gözäl, te nasıl büün Elena Födorovna gözäl. Ekaterina Födorovna, o da gözäl lafeder. Biz kimsä utanêrız, ani... Uşacık, uşacık, bakın, ne gözäl lafeder. Da, super, super gözäl. Ama bendä dä olmêêr gözäl da, zor nasıl çeketmää, nasıl söleyim da, isteerim bir şey sölemää da, iki-üç rus kattım orada gagauzça, çeketmesi zor oldu. Siz iki kişi parlamentte, üç kişi, Ekaterina Födorovna hem Elena Födorovna, siz orada parlamentte çeketin, biz sizdän çeketeceez üürenmää. Bakayım, Sergey Konstantinoviç Zaharyev, o bir şıralı, çok gözäl gagauz dili. Konstantin Mitroviç, te bakınız, bir Komratta muzeyin önündä durêr bir taş. Onu koydular çok yıl geeri Komratta. O anılmak taşı, söleyecäm rusça, жертвам политических репрессий. Açan koydular o taşı, o zaman onu koydular kuvetlerin kararınnan. O, bu diildi mi baalı, ani giderdi karşı Rusiyaya? Zerä açan laf gider politiçeskiy repressiya, biz annêêrız, ani angı halkı insanı, o günü halis kuvetlär bastırêrlar. Kaldırmışlar, kaldırmışlar kimleri repressiya. Da, şindi ne olêr bizdä zerä? Te o taş durêr Komratta, ondan bir er gitmez. Herkez insan geçer dä onu görer. Ama kim geçinmiş aaçlıkta, onnar politika varmış bu. Şindi bu deputatlar bizi siirederlär, ona bilersin nasıl düşüner şindi. A durguttunuz, yeteriniz, bir şamarda annadık, şindi kaldırıcınız elinizi, bırakınız bizi şindi raat, biz annadık, nasıl yanlış yaptık. Ona şindi bunu düşüner. İnanmêêrsınız? Görecez bir aydan sora. Da isteerim sölemää hepsinä, kim etişmedi buna, kim annayamêêr. Bakınız burayı. 90-ıncı yılda Soljenitsın kimdi, Saharov kimdi, onnar. Onnar kimdi hepsicii, ona hepsi реабилитирован. Kimdi Leonid Dobrov? Leonid Dobrov gagauz avtonomiya için, hem gagauz dili için 82-dä çeketmää, sora kapanı kapadılar. Ne yapmaa şindi? Onuştan kim они были репрессированы, они были реабилитированы. Leonid Födoroviç şindi реабилитирован. O zaman o dooruymuşlar. Soljenitsın o zaman dooruymuş, açan dooru kiyatlar yazarmış. Saharov da dooru. Onuştan Rossiya büün реабилитировать etti. Onnarı gördü, ani bunnar diil lääzım olsun. İsteerim bir iş söleyim kısadan. Samıy kısadan. Ne için kimisi deer, te 80 yıl geçti, bunun için şindi ne için yapêrız bunu da, ne o bizä verecek? Olacek bir pamätnik, yapacek bir büük obelisk, gideriz, her gün olacek bir, da ne o verecek bizä? Bakınız burayı. Bilirsiniz, ne o verecek bizä? Siz ani deyiniz, ani te bunnarı yapardı hepsicii местныйлар. Gelärsä bir diktator yukarıdan, bizim местныйлар genä bunu yapaceklar. Ama orada lääzım o zaman yazılsın, что такого не должно повторяться. Da. Biz bunu yapêrız, ani Allah göstermesin başka bilä. Bilä adamnar başka olmasın, bilä yapmasınnar. A var kimisi taa saa, kim yapardı bunnarı. Biz bileriz Komratta da kim onnar. Onnar yavaşça gezilär. Ne kadar insan kıydılar onnar burada. Onnar var birkaç dädu taa, onnar saa. Onuştan bileceklär, ani raz bu adam yapmış kötü, bän diil lääzım bunnarı yapayım. Zerä bän istoriyaya girecäm bilä. İsteerim okumaa hepsinin önündä. Bütün konferenţiya açan kalktı orada, Leonid Födoroviç çıktı, обращение okudu. Bän şindi söleyecäm onu gazetada ne oldu, o gazetada nasıl обращение. 22 yıl geeri. 22 yıl geeri, 22 года назад мы сделали обращение властям, тем властям. И до сих пор никто не среагировал. Такое обращение. Я только вкратце, только относительно о памяти. Конференция выходит следующим обращением. Конференция обращается к руководству Республики Молдова и Гагаузии установить в память об усопших первую субботу после Курбана по православному календарю, четвёртая суббота января, выходным днём. Данная дата была согласована и благословлена митрополитом Кишинёва и всея Молдовы Владимиром. Вот это, дальше я уже дальше не читаю. Вот эту газету мы дадим вам, депутаты, вы прочтёте. Это было в 96-м году. Церковь с нами. Православная церковь, если мы хоть чуточку biz inancıysaydık, popazlarlan biz bilä bunu yaptık, kardaşım. Ama başkannar taa diil bizim. Başkannar, bir dä başkan buna, bir başkan gelmedi, bir deputat gelmedi buraya. Hepsi gezärdilär, ani onnar proşlım komunisti. E sän proşlım komunistsan, ne isteersin? Senin dä kaybeldi aylendä. Ki benim aklıma geldi, ani Çadırda hep var anılmak taşı, angısı жертвам политических репрессий. Orada her yıl toplanêr insan, angıları anêrlar. O insannar, ani geçindi dä kim basıldı kuvetlärlän. Bakın, keseyim lafınızı. Çadırlungada var, Avdarmada var. E niçin olmasın bütün Gagauziyada, Komratta bir, bütün Gagauziyada? Niçin olmasın? Bän annamêêrım. Niçin olmasın? E Beşalmada niçin olmasın? Orada yarısından zeedä kaybeldi insan. Niçin olmasın Kirsovda? Her erdä kaybeldi insan. Bän bilersiniz, pek beendim te bu fikiri, angısını siz sölediniz, halkın öz ideyası için. Национальная идея. Pek beendim bu fikiri. O bizdä yok, o bizdä yok. Onun için dä ileri bişey gitmeer. Büün, bän istämeerim sölemää, angı uşak başçasına, ama bir uşak başçasına Todur Zanet gitmişti eni üç kiyadınnan, angılarını diil çoktan çıkardı tipardan. Da açan o girmiş o kiyatlarlan uşak başçasına, onu oradan kırlatmışlar da demişlär: gidin buradan gagauz diliniznän hem dä bu kiyatlarınızlan. Adamı kırlatmışlar. Eer Gagauziyada büün olarsa bölä işlär, açan gagauz dilinnän baalı işleri kabletmeyärsä kimsä, bu gösterer, ani diil dooru, büün halkımızın başında duran insannar çizdilär bu ideyayı. Bän ölä sanêrım, ani büün bu uura lääzım çıkarmaa hepsini, ne baalı gagauzlarlan, onnarın dilinnän, kulturasınnan hem adetinnän, ani kimseydän bir fikir dä geçmesin, ani bän varınca gideyim halkın üstünä ya da gideyim bişeyin başka üstünä. Prost dediniz, ama biz pek çok büün düşüneriz partiyalar için. Bu partiya islää, bu partiya prost, o partiyalan mı gidelim, bunnan mı? Biz bunnarı düşüneräk biz unuttuk özü. Kendimizi. Özü. Şindi bakınız, ne oldu bizim bu oturuşumuzda. Biz taa açan girdiydik bu Halk Topluşuna, biz sölediydik, ani bän dä, Ekaterina Födorovna da, biz baamsızız. Sayacez, ani bu soruşu bu partiya islää açıklêêr, o taraftan alacez, yana tutacez. Sayacez, ani öbürlär dooru söleerlär, onnarlan barabar olacez. Açan biz bu soruşu kaldırdık, Soţialist partiyanın azaları birisi dä kaldırmadı elini deyni tutmaa pay bizim bu ideyamızdan. Çıktı, ani onnar düşündülär mi kendiliindän, lääzım mı bu, diil lääzım mı? Düşünmedilär. Te açan biz yapacez o işleri, angıları bir partiya deyni islää ya da öbür partiya deyni islää, bizim halkımız gerçektän, o halka er kalmadı. Biz partiyaları aaraştırêrız, partiyalara görä bu soruşlara bakêrız. O üzerä, sanêrım, ani bundan biz lääzım çıkalım. En önä, en ilk partiya bizä deyni lääzım olsun bizim halkımız hem bizim halkımızın istekleri. O zaman nesä diişilecek. İrina, sizin akranlarınız, siz pay aldınız bu konkursta. Aranızda annadêrsınız mı onu, ne siz aaraştırdınız kendi klasınızda, kendi kahadarlarına lafedersiniz mi bu yıllar için? Tamam, biz şkolada genä andık aaçlık yıllarını, da isteerim sölemää, ki gelän urok için üürediciyim istoriya urounda ısmarladı, ki kendi işimi, angısını hazırladım bu konkursa deyni, okuyayım. Bu gösterer onu, ki bu tema herzaman olacek aktual bizim günnerdä, ki bunu kimsey istämeer unutmaa, hem dä bu herzaman lafediler uşakların arasında. İrina Födorovna, te bir soruş var. Yok mu ölä bir ideya, deyni, te bu oçerklar, ani hazırladı bu uşaklar, ani pay aldılar o konkursta, çıksın tipardan bir kiyat da, deyni, hepsi Gagauziyanın yaşayannarı okusunnar da görsünnär, ne geçirdi gagauzlar o yıllarda. Deputatlar da beki okuyaceklar. Saa olunuz. Bakınız, bän isteerim sizä sölemää, te burada siz görersiniz o çalışmaları. Biz taa açan konkursu başlattıydık, İgnat Mihayloviç Kazmalı bu konkursun başıydı. Da taa o zaman biz söledik, ani ne yazacek uşaklar, hepsi bir kiyat olarak çıkacek. Biz şansora ilk adımnarı yaptık, yannışlıklar varsa dooruttuk, hepsini hazırladık. Bu kiyat çıkacek. En ilkin bu kiyat düşecek herbir uşaan elinä, kim pay aldı bu konkursta, herbir yaşlı insanın elinä, kim verdi intervyu. Hem dä sora bakacez kalan bibliotekalara, nesoy daadılacek bu kiyat. Ama bän var nicä iki ţitata çıkartmalardan sizä okuyayım. En ilkin Dülger Svetlana, Kazayak teoretik liţeyindän. Bakın, ne yazêr bu uşak kendi çalışmanın çeketmesindä. Aaçlık o vakıt, angısı için yok nicä düşünmää canın titrämedän, yaşların akmadan. O kör etmiş insannarı, ceendemä çevirmiş onnarın yaşamalarını, çekmiş bir çirkin oyun onnarlan. Bileriz mi biz, gençlär, bu kahırın üzünü? Annêêrız mı biz, ne geçirmiş insan o vakıtlarda? Tutacez mı biz aklımızda o dedelerin acısını hem kayıplarını? Annadacez mı kendi uşaklarımıza? Maasuz te bu soruşlar uşaklarda duyulsun deyni biz çekettirdik bu konkursu. Herbir uşak bunu duysun. Sora da nicä bir çıkış, başka bir uşaan yaratmasından, neyä geldi bu uşaklar bu soruşlara cuvap bulduktan sora. Vataman Alina Vladimirovna, kendisi o Tomaydan, ama üürener Komrattakı Mihail Çakir kolecindä. Bakın, bu uşak nesoy çıkış yapêr kendi yaratmasının bitkisindä. Bän onu çıkardıydım ayırı da, zerä gözäl bir meropriyatiya da hazırladıydık liţeyimizdä. Alina yazêr: Bu kara günnär geçti. Büünkü yaşamak gözäl hem kısmetli. Ama bu unudulmaz kahırı lääzım bilsin herbir evlat boyu. Çünkü bu belayı geçirdi bizim dedelerimiz. Çünkü bu bizim istoriyamızın kahırlan dolu bir sayfası. Hadin, genç olannar, başımızı iildelim o insannara, angıları kurban oldular aaçlık vakıdında. Hiçbir zaman başka dokunmasın bölä kahır bizim halkımıza, bütün dünnedä yaşayan insannara. Aaçlık, o bir bela herbir insana deyni. Bunu unutmayalım. Bilelim ekmään paasını, koruyalım onu hem hiçbir zaman unutmayalım bizim dedelerimizin geçirilmişlerini. Nesoy çıkışlara geldi uşaklar. Hem dä pek gözäl bir fikir sölediniz siz, Konstantin Petroviç. Neçin büün lääzım olsun? Deyni biz, gagauzlar, unutmayalım kurbannarı hem dä annayalım, ani bu kahır deyni oldu, bizim gagauzların da var payı mı, onnar da kabaatı var, kabaatı var. Bu kabaatı başka yapmayalım. kendi halkımıza karşı gitmeyelim. İstoriya bizi lääzım üüretsin, yardım etsin yapmaa dooru çıkışlar. Saa olunuz. Leonid Födoroviç, sizin umudunuza görä, oktäbrinin 19-u olacek mı bir anılmak günü kurbannara, ani oldu aaçlıkta? Siz bakınız, var nicä, burada şindi komissiya toplansın taa Halk Topluşunun dolayında, kısadan toplanaceklar. Bizim var bir danışmak, sizin var danışmak. O komissiya bulsun. Bizdä bir data, sizdä ikinci data. Bekim bulacez bir, gelecez bir fikirä gelecez. Hem dä bän isteyärdim, şindi sizin televizionda bunun için sölemää. Ani bizim danışmaa bir dä internet gagauz tarafından kölermedi hiç. Bir dä. Gagauz Media, Gagauz Info, GRT, kimsecik kölermedi. Bizim danışmaa pak cümleden Feysbukta durêr, hem dä Halk Topluşu, hem dä başkana verdik danışmak. O beterä bän isteerim maana bulmaa. Bekim bu hep o problemadan biz ani verdik Konstantin Petroviçä, hep o problema, nicä siz, bekim onu da lääzım koymaa bu saytlara. Gagauz Media, Gagauz Info, bekim, deyim ki, taa kolay insan çeketsin bu işi lafetmää, düşünmää dä, açan deputatlar toplanacek küçük sofrada, hepsicii bilsin bu problemayı. Bu için isteer sölemää. Onuştan bän sanêrım, ani siz, ani büün yaptınız te bu tombarlak masayı, bu pek büük iş olacek. Bu bekim daje taa çok fayda olacek, nicä te o Halk Topluşta apansızdan siz çıktınız, da kimsey bişey etiştirmedi hepsi annamaa. Kimsey etiştirdi, bekim, kimsey etiştirmedi. Te bu topluş pek büük iş lääzım yapsın, bän ölä düşünerim. Konstantin Petroviç, olacek mı Gagauziyada bir data, anmak günü kurbannara, angısı aaçlıktan oldu? Bän %100, çok işleri bän kimseyä inanmêêrım, hem dä şüpem var, ama burada %100 bän bilerim, ani bundan olacek. Te bu şindi Avdırmadan ne okudular bizä? Sän bilin mi, ani ihtiyarlar şindi bakêrlar bunu. Bunnarı hepsini geçirmiş. Bu bütün halkın diil, ani bir kişi, bir partiya gelmiş, isteer kendini. Ama bu halkın. Sanêrım, ani bu lääzım geçsin. Bunu biz verdik. Biz verdik geçennerdä. Leonid Födoroviçlän ikimiz te neredä bir обращение yaptık onu. Te bu обращение, ani olduydu 20 yıl geeri. Biz onu taa bir kerä verdik. Biz onu verdik Irina Vlah ispolkomunun adına. Biz onu verdik Народное собрание председателin, onun adına verildik onnar. Sanêrım, ani bän bilerim, ani onnar da annêêr bu işi. Sanêrım, ani bunu enidän koyaceklar. Ne bän istärdim, bakarsa, Vladimir Kısa, bizim председателimiz, bilin ne isteerim koysun? Koysun поименное голосование. Koysun bunu поименное голосование, da halk baksın ona. O diil, ani bir kimseyin biznesi, partiyası. Bunu halkın bu işi. Bana kalsa koyarsa, koysun bunu bilä. Bana kalsa. İ bana kalsa hepsi annayacek. Hem dä te bu kiyadı da nasıl yapmaa da onu lääzım aslında hepsi bibliotekalarda, şkolalarda var. Var Zanetin, Todur Zanetin kiyatları da bakmaa, açılmaa. Hem dä söleyecäm taa bir kerä, beki hepsi görmedilär bu dokumentleri. Onnar kapalıydı hepsicii. O zaman vermedilär. Bu istoriya yoktu, uşaklar islää. Ani şindi Avdırmada var da bizim genç gördük nasıl gözäl, gözäl annêêr bu işleri. Hepsimiz, bizä o zaman annatmadılar bunnar. Bunu sade bizä ihtiyarlar annadardılar bunnar. Onuştan hem dä gagauz dili için bilin nasıl yapmaa. Biz bıktık sölemää. Var bir adam, ani bir uşak, ani şkolada mı, neredä annamêêr. O istemeer annamaa da, ona deyin yap bu uroku, o istemeer yapmaa. Hem istemeer, hem dä annamêêr. Da yapmaa, Leonid Födoroviç, yapmaa bir lozung, sendä bu olêr. Yap bir lozung. Кто против гагаузского языка, тот против гагаузской автономии. Не место в Народном собрании, в исполкоме. Yap bunu, bu bilä var, bu kimseyi biz acılamêêrız. E nasıl ölä sän avtonomiyada burada durêrsın, kapadın o eri, oturêrsın da sän, a bän gagauz eri. Kim söledi, ani, кто сказал, что гагаузская автономия без гагаузского языка? Я Формузалу задал вопрос. Кто сказал, что гагаузская автономия будет без гагаузского языка? Я Формузалу писал. Формузалу, başkanı. Кто вам сказал, что вы пришли в гагаузскую автономию без гагаузского языка? Hem dä te bu aaçlık, ani kalktı büün burada, bu da hep bu sırada, nicä gagauz dili, ani kaybelmesin. Hep bu sırada, te bu adet, te bu adet hep bu sıra gerer. Bu gerer hep bu naţionalnıy ideya, ani biz savaşêrız onu nicäsä filizlemää, toplamaa bir erdä, da bulamêêrız, nedän. Te bir parçacık bulduk, gagauz dili, çeketmää lafetmää halk topluşta. İstoriya, kultura. Te onnarın dolanına biz toplayacez halis bizim ideya, halk ideyası. İrina, senin bakışına görä lääzım olsun bir gün, angısında anmaa o kurbannarı, aaçlıın kurbannarını? Elbetki, sanêrım, lääzım olsun bir gün. Te bu cuvaba, te bu soruşa var benim kendi cuvabım da, isteerim onu okuyayım. Biz borçluyuz tutmaa bu işleri aklımızda, çünkü herbir annatma neyäsä üüreder. Çünkü maasuz aaçlık gösterdi, kim var kim. Hem onunca zor vakıtta insan becerdi korumaa dostluu, aylesini hem kaybetmedi kendi üzünü. Bu bizä deyni önemli örnektir. Sanêrım hem çok umutlanêrım, ani o kara günnär, o aaçlık kurbannarı bir zaman unudulmayaceklar. Çünkü onnar braktılar derin iz, diil sade bizim istoriyamızda, ama bizim cannarımızda da. Elena Födorovna, ne sizin plannarınıza girer ötää dooru deyni bu iniţiativayı getirmää o oradan deyni kabledilsin? Bilersiniz mi, ilkin açan sade 13 kişi kaldırdı elini da bu iniţiativa geçmedi, pek kırıldı üreem. Kırıldı üreem, dedim, bän ilkin, ilk soruş koydum, bän mi annadamadım? Bän koydum bu soruşu. Kendimi kabaatlı buldum. Ani bän Halk Topluşunda oturan o insannara, kolegalarıma annadamadım bu problemanın derinniini. Ama sora açan başladım Feysbukta görmää, okumaa o yazıları, angılarını yazdı insan, bän annadım, ani biz bu yolun sade çeketmesindäyiz. Yol kapanmadı. Ani var kolaylık. Bilersiniz mi, diil bir iniţiativaylan bu bitki yılın içindä biz çıktık Halk Topluşun oturuşlarına. Çoyu kabledildi, te bu kabledilmedi. Ama herzaman bulunardı insannar, angılar sölärdilär, ani sizin iniţiativanız prost, te alın uşakları doyurmaa te iniţiativayı. Bir boy deerdi, bu prost, diil lääzım, çeketmeyin bunu, yok para, yok başka. Birazı deerdi, lääzım uşakları doyurmaa. Tölä vardı hem bölä cuvaplar, hem ölä. Ama bilersiniz mi, te bu bizim iniţiativamıza hiç yok bir dä prost yazı Feysbukta. Hepsi yazêr, karşı kimsey koymêêr. Hepsi yazêr, ani bu lääzım olsun, bu data lääzım olsun. O üzerä bän sanêrım, ani gerçektän biz bu soruşa dönecez. Bän inanêrım, ani bulunacek o kişilär Halk Topluşunda, angıları geçecek bizim tarafımıza, angıları bir başka gözlän bakaceklar bu problemaya, da büün inanêrım, ani olacek. Pek inanêrım. Çok saa olun, ani pay aldınız bizim programada. Siiredicilerin aklına getireyim, ani siz siirettiniz programayı Freedom Life. Biz büün lafettik aaçlık kurbannarı için. Hem programanın sonunda getirmää aklımıza o insannarı, angıları geçindi bu yıllarda.